31. decembra 1953. godine šetam ulicom Zagrebačkom i u Vlaškoj ulici ulazim u jednu gostionicu. Sjeo sam za jedan stol i konobaru naručujem: molim vas, doneste mi 10 čašica rakije šljivovice 0,5 na jednom pustožavniku. A konobar pita: vi čekate goste? Da, prijatelj prijatelju, a ja nikoga ne čekam. Konobar je donio tih 10 čašica rakije i neki su kasnije došli ljudi tu da čekaju Novu godinu. Popijem jednu rakiju, putujem vlakom od Zagreba ne znam gdje. Popijem drugu rakiju, našao sam se u brodu u kojemu klećem. Popijem treću rakiju, prolazim kroz onaj veliki stroj da me prebijaju. Popijem četvrtu rakiju, proživljavam sve to zlo. I došla je i 10. rakija, a sve čašice prazne stoje postavljene na stolu. I ispio sam i tu treću rakiju, 10. rakiju, 10. rakiju. Znam, samo jedno sam pomislio: Bože, kako je hladno. I izišao sam na ulicu, bio sam sam na ulici. Ali sam tu noć od 31. prosinca pa do 1. siječnja proživio i pio sam 10 rakija. Ušao sam, dakle, u sljedeću godinu, a opet sam bio sam na ulici. Mi smo dugo vremena bili sami na ulici, nismo htjeli biti sa drugim da ne bi druge opteretili i optužili da se druže sa nama. Bio sam sam na ulici. Kad su vas tu iskrcali, jeste vi znali gdje ste došli i što vas je snašlo? I znao sam. Znali ste? Znao sam kad sam tu iskrcao da je to Goli otok. Znate, jer se šaptom nešto znalo i znao sam da je to Goli otok. I znali ste što se tu događa? Ne, to nisam znao. To niste znali. To sam vidio kad sam došao ovamo. I svi smo stali na noge. I stojimo tako zbijeni i čekamo što će biti. Čak se čuje iz utrobe broda i neki jecaj, plać. Neko plaće iz bojazni. Tu će nas sve baciti u more. Ali ne, mi smo bili na Golom otoku, mi smo bili ovdje. U ovoj drazi, velika draga na Golom otoku. Tada se pojavi jedan glas odozgo koji je vrlo glasno viknuo, čak i preteći: tko je viknuo živio Zalin? A mi smo se još više zbili jedan od drugoga.
čekamo šta će se dogoditi. Tada u utrobu broda uskaču neki ljudi. 10, 12, 14, 16 ljudi koliko je uskočilo u utrobu broda. Na tim ljudima je odjeća od nekog čudnog grubog sukna načinjena. I ti ljudi počinju nas prebijati u utrobi broda. A mi smo se zbili, što smo bliže jedan do druga, nekako smo jači, možda i sigurni u tom zlu. Ja tako stojim i gledam te ljude koji nas prebijaju. Dvojica hvataju čovjeka iz te mase, hvataju, drže ga, a treći ga šakom udara u lice. Pa ko su ti ljudi koji tako prebijaju nas? Zašto oni čine? Iz mržnje, iz zapovjedi, očaja, zašto? I među tim ljudima koji nas tako prebijaju, prepoznaje mog kolegu sa Filozofskog fakulteta. On je prije mene došao na Goli otok. A sad on prebija ljude, a ja ga znam, da sam fakulteta. U istim klupama smo bili, iste probleme smo imali, u istoj smo se studentskom menzi hranili. Pošten mladi čovjek, a prebija ljude. Što se dogodilo sa tim mladim čovjekom? I kada se njegov pogled i moj susreli ovako, tada on pustio ruke niz tijelo, nešto viknuo svojima gore, izišao iz broda i me udario. Ali ja vas pitam, što se dogodilo sa čovjekom na Goli otok? Pa to je bitno. Goli otok nisam ja. To je moja samo tragična sudbina na Golom otoku, što sam nosio ovaj kamen, gradio te objekte. Tragična sudbina, ali Goli otok i čovjek kao takav na Golom otoku. Nešto me udarilo ovako u potiljak i ne znam više. Jer od toga udarca sam izgubio svijest. I bacili mi na gomilu ljudi koji su isto bili polomljeni, ne mogu više na nogama biti. Odjednom nekako došao sam svijesti i tako se podigao da vidi gdje sam, a neko vikne izvana: banda, banda, udri, samo šake kruže zrakom, udri bandu, tuče se sa svih strana. Ljudi prebijeni prolaze kroz te linč. Kažnjenici tuku kažnjenike. Tada sam upućen ovim putem ovdje i možda nakon 30-50 metara prekida se taj špalir, prvi dio. Stao sam i tu mora skinuti svoju robu sa sebe. Skidaš sve, ostaje samo dolje rublje. A time kad si skinuo u svoju robu, onda je ostalo dio tebe, čovjeka, na tom kamenu, ostalo je ono što te vezalo za tvoju kuću, za tvoj dom. To je ostalo na kamenu, a dobivaš dobačene prlje, drojke, to su stare, rashodovane, poderane, razne vojničke uniforme. To navlačiš na sebe, sad si postao dio jedne izbezumljene mase, koja samo više udri. Što najviše boli? Od nevidljivih rana su najteže boli. Citat Nelsona Mandela. A mi nosimo te nevidljive rane, a u sebi nosimo tu veliku bol. Bol slomljenog čovjeka na Golom otoku. I danas nosim u sebi tu duboku bol koju doživljavam eto sa vama. Drago mi je sa vama mladima da sam ovdje, da sam mogao nešto reći o toj tragediji koju je čovjek doživio na tom otoku, ovom Golom otoku.
Mi ulazimo sada u veliku žicu. Prostor gdje su bili smješteni svi kažnjenici u toj velikoj žici. Jedno sam trebao reći na početku, nisam rekao, na Golom otoku mora se shvatiti i upamtiti da na Golom otoku nema logora. Logora ne može biti u jednoj socijalističkoj zemlji. I na Golom otoku to su samo radilišta, a nisu logori. Znači, logora na Golom otoku nema. On ide takvim tempom u svome izvršenju koji je do danas neviđen. Izvršiti svoj petogodišnji plan, jer to je pitanje opstanka i daljnjeg razvitka naše zemlje. Mi nećemo da budemo zaostala zemlja, jer zaostale uvijek tuku i svaki đavo hoće da ih porobi. Jedna napredna zemlja sa visokom tehnikom, sa socijalističkim uređenjem je snažna da joj nikakva sila ne može razbiti. Moralno na Golom otoku je da čovjek tuče čovjeka. To je moralno. Moralno na Golom otoku da čovjek prijavljuje čovjeka. Na Golom otoku nema žednih ljudi. Ako je čovjek rekao ja sam žedan, to je bila neprijateljska izjava. Jer morate stvariti 3 stvari na Golom otoku nema. Na Golom otoku nema žeđi, na Golom otoku nema gladi, na Golom otoku nema smrti. Danas ga vidiš, sutra ga nemaš. Ne možeš ti pitati, a gdje je on? Nema ga više. Toga na Golom otoku nema. Ako je taj čovjek, što je, dakle, bilo moralno na Golom otoku, ako je onaj nesretnik, izbezumljenog gladan, ukrao komad kruha, to je nemoralno. I taj čovjek će stajati cijeli dan na zidu srama, kako su bi to zvali, zid srama ili zid stida, gdje on stoji gore, rukima na leđima, ovako pognut malo u pasu, a kažnjenici koji ovdje silaze idu na rat, onda viču ua banda. Isto kad se vraćaju sa rada i opet viču ua banda. Radi komadića kruha koje je ukrao gladan čovjek. A moralno je kada je tukao čovjeka. Moralno kada je prijavio čovjeka. Mi bi trebali doći obisni na paradu. Da. Da su oni to znali. Tu su na kraju bili 2 muški. Da. Tu su kažnjenički paviljoni. Pa kad sam ja došao tu, vidio tog sobog starješinu i njegov postupak. Bio je jako grup čovjek. Kaže, on jednim šamarom obara čovjeka na tlo. I naravno, bojim ga se. Bojim ga se kad će me šamarom udariti na tlo. Dade je, ja ga i brzim, ali mi smo na Golom otoku. Na kraju ja njega i volim. Ja sam ga zavolio sam, jer on meni pomaže time što me tuče, da shvatim težinu moje izdaje, pa sam radi toga zahvalan. Pa to je Goli otok.
To je čovjek na Golom otoku. Volim onoga ko me prebijao. On mene je uvjerio da sam ja izdanik i za toga sam mu zahvalan. Ovi ljudi koji su po tim boksovima sjede, odi tada kada ti si stupio tamo do sobnoga koji ćete ispitivati, ljudi viču sa tih paviljona ua banda, ua banda, ua banda. Kad ti sobi postavlja pitanje, s kim si ti radio, neprijatelj, što si govorio, ime, prezime njegovo, pa te ja nisam ništa radio, nisam govorio. Tada sobi se diže obilno šamara ovoga čovjeka, čovjek pada dole na tlo. Sada više u paviljonu se ne više ua banda, jer ua banda je upozorenje, ali se povijek sada više u udri bandu, a to je presnjak. I sad 200 ljudi ovdje viče udri bandu, udri bandu, udri bandu. Čovjek dakle nije rekao pada dole krv na podu. Tada demokracija sobi pita što ćemo mi sa tom bandom načiniti, a ovi svi tu kaljici viču bojkot, bojkot, bojkot. Sad dolazimo do kasta na Golom otoku. Najgriža kasta Golog otoka je bojkotirani čovjek. Bojkotirani čovjek, on je otpisan. Njega svaki ne da ima pravo, nego dužnost da ga udari, da ga na radu teži rad. Ako bi se slučajno uspio uvući na taj boks na jednoj rami, da ga zbaci sada od boksa, da pada dole na betonu da spava. Bojkotirani kažnjenik. Da bi ga svi raspoznali, njemu se veže straga za bluzu jedna krpa drotom, pa ga zovu Repolje. Tako ga svi znaju da je taj čovjek izvan zakona, izvan svih propisa. Iz njega možeš raditi što hoćeš. I sada taj desetnik bojkotirani, to se zove Golotski kiblari. To znači on tu noću uz tu kiblu drvenu stoji rukama na leđima, glava točno iznad kible. Tu dolaze ljudi mokre, obavljaju nuždu, proljevaši isčeđuju iz sebe i onu posljednu sluz. Ovi ljudi tako stoje. Zašto stoje? To je razmišljanje da će ti križ. Ti moraš shvatiti, ti moraš razmisliti da si ti križ. Ti kiblariš. Ali često ima toliki broj bojkotiranih ljudi da ne mogu sve glave biti uz ovu kiblu. Tada, ja kažem, stvara se golotovski cvijet. Prva grupa, glave su sve uz kiblu, a sada druga grupa mora kiblariti. Tada ovi iz te prve grupe spuštaju hlače dole, a ovi u drugom redu drže nosu njihovi stražnici. Kiblaranje. Ti moraš shvatiti da si ti križ. Dok ti ne shvatiš da si križ, neće nikada sa Golog otoka otići. Moraš shvatiti da si križ. Pa jedan je u sjećanju kažnji kast je napisao. Pa ko ne bi rekao ja sam križ? Ko ne bi rekao ime čovjeka s kojim sam razgovarao, kada cijelu noć drže nosu stražnici onoga ispred. To je kiblarenje na Golom otoku. Malo ću sad se skrenuti. Jedna istina što je napisao jedan čovjek. Bio na Golom otoku. Izišao sa Golog otoka u malom mjestu gdje je živio, šeće ulicom sa svojom ženom. I dolazi jedan poznanik s kojim se taj čovjek, muž, rukuje. I razgovaraju,
Kada se razišli, žena mu kaže, pa ti si se rukovao s čovjekom, on te tuko na Golom otoku. Reka, da, on me tuko, ali me tuko nježno. Znate, ali me tuko nježno. Što je bilo, bilo je, ne optužujem nikoga. Hvala. Da, našao. Koliko puta ste se okupali na Golom otoku? Kada govorimo o 1951. godini, kupali smo se 2 puta u moru i to na ovom mjestu koji sam vam pokazao. 2 puta u moru. Dakle, to je bilo kupanje da se održi higijena, čistoća čovjeka u moru, a to je bilo nemoguće. Došli bi ovdje putem, zaustavili bi se na tom putu, zatim bila naredba silazak niz stijene do mora, a ulazak u more do visine koljena. Više nisi smio ući dublje u more. Vi tada na onim stjenama skidali od naše prljave koje imamo, u kojima živimo, radimo, spavamo, umiremo, skidamo podan kamenju i ulazimo goli u more, do visine koljena. Sada tu ispiremo morskom vodom, obasuti smo čirevima, čirevi su rezultat nedostatka vitamina, zatim rana koje imamo od povrda, a nemamo sapuna. A da imamo sapun u morskoj vodi ne bi vredio. Ali kažnjici naučili smo nekako. Kada radimo na ovom otoku, kod nekih iskopina, nalazi se i žila gline. Uspedom predom to prelazi, to iskustvo od kažnjika do kažnjika. Uzmi komad gline, onda se s time nasapuna s glinom i opere se. I kada je bio povik komandira, diž se, kreći, opet izlazimo na kraj, navrećemo na sebe svoje prlje i očišćeni, okupani, odlazimo u žicu. Kada smo odlazili na kupanje, rekli smo 2 puta u jednoj godini, tada smo vikali Tito, Tito, Tito. A kada smo odlazili sa kupanja, opet smo vikali još glasnije Tito, Tito, Tito. A kad vidiš Tito, to nije dovoljno. Uvijek moraš sve ruke dignuti u zrak i ovako mahati. Jer s tim pokretima ruku potvrđuješ taj povik živio. Ako držiš ruke dole, taj povik nisi potvrdio. A kad si mahao šakama, potvrdio si taj povik živio.
Pazite gdje gazite, kako hodate. Malo pazite kako hodate. Možete pogledati kako je izgledala pojedina kancelarija. Sada se nalazimo u prostoriji, kancelariji Republike Hrvatske bivše države. Pred samim vratima, Vojko Ilić će ti reći kako se trebaš ponašati. Kada uđeš u ovu kancelariju, svako mora skinuti kapu. Sa ove strane nalazi se stol iza kojeg je sjedio oficir UDBE, istenik. Ti si došao tu, mora se stati, dakle, skineš kapu, ruke na leđa, glavu dole. I sada se ti moraš predstaviti tom oficiru UDBE. On zna kako se ja zovem, ima na stolu, napisano mu je, ali ti se moraš predstaviti i kažeš, dakle, ime i prezime, javlja se na raport. Sad ovaj drugi dio je jako važan, radi izdaje partije i naroda. Kada si ti izjavio da se ti došao na Goli otok radi izdaje partije i naroda, ti si odmah tom izjavom priznao da si ti kriv. Da si ti kriv. Sada, neupućen čovjek, kašinik na raportu, obratit će se oficiru UDBE, pa će reći druže. A ovaj oficir UDBE će mu skočiti. Ne, mi nismo drugovi. Ti si bandit i ja nisam. Jer kad si došao na Goli otok, gubio si vlastno ime, a dobije si ime banda. I ti ne možeš oficira osloviti sa druže, jer ti si bandit. A on to nije. I taj oficir UDBE će rekli, znaš, ti ćeš na ovom podu svoju utrubu izbljuvati. I sve ćeš reći. Ako to ne načiniš, i svoje ćeš kosti ostaviti na ovom otoku. Koliko si ti kažnjen? Pa ja sam kažnjen na 2 godine rada ovdje. A ovdje kaže ne. Ti ćeš biti na tom otoku ne koliko ti piše tamo 2 godine, 24 mjeseci, nego onoliko koliko ja hoću. I nećeš ići iz toga otoka dok se ne dokažeš da si ti izmijenio se i dok nisi napisao sve ono s kime se i razgovara i o čemu si razgovarao. Još jedna velika greška koju može načiniti čovjek, kažnjenik, u prvom susretu sa oficirom UDBE. On je nevin, nedužan, a na Golom otoku. I sada taj nesretnik ide pred predstavnika vlasti, pa će njemu reći, ja nisam kriv. To je velika greška. Jer ako bi čovjek ovdje na Golom otoku tvrdio da nije kriv, onda on time vređa onoga koji ga doveo na Goli otok. A to je UDBA. Znači, onda će on reći, bando, ti tvrdiš da mi na Goli otok dovodimo nedužne ljude. Jer na Golom otoku, po shvaćanju oficira, nema nedužnih ljudi.
Dobrovoljni rad stanovništva najbolje odražava duh novoga vremena. I staro i mlado okupili su se prvi put u povijesti ovoga grada, prožeti zajedničkim radnim poletom. Oni uklanjaju ostatke prošlosti i grade svoju svjetliju i ljepšu budućnost. Oboreno stablo. Srušila ga bura, vjetar. Kako je nastala ova šuma? Ta šuma ima svoju priču. Na ovom otoku sve što je načinjena je ruka čovjeka. Goli otok je bila Golec. Nema šume nikakve. Možda ovako gdje smo ga rasnisa. A sada je tu šuma. Kako je nastala ta šuma? Kažnjenik, između toga kamenja, kopali su jame, zatim se sabirala zemlja tamo gdje je bilo te zemlje. Zemlja se nasipala na taj rupu iskopanu i stavila se mlada biljka, možda buduća šuma. Ali ta mlada biljka mora ljeti izdržati žarko ljetno sunce da bi jednom postala i šuma. A da bi ta biljka izdržala to žarko ljetno sunce, kod svake mladice, kod svake biljke stoji čovjek kažnjenik. Čovjek kažnjenik sa rukama na leđima, pa možda nema granicu, ali ćemo ovako pokazati, neka je to mlada biljka, čovjek dakle tako stoji, ruke na leđa i on uvijek se pomiče tako da bi ta mladica bila u sjeni. Kako sunce ide nebeskim svodom, tako se čovjek pomiče da bi ta mladica bila u sjeni čovjekovoj. Nisu sve mladice uspjeli postati stablo, ali smo onda zimi sadili nove na to mjesto, pa će možda iduće godine uspjeti. A kažemo, to stablo koje raste kao čovjek uspravno prema nebu. I tako čovjek, dakle, se diže prema nebu svojom snagom da bi izdržao ovo zlo u kojem se našao. Dakle, to je tucanje kamena da bismo izgradili ovaj put. Pa kaže, tucanjem kamena gradimo puteve do naših tamnica. O čemu ste razmišljali kad ste tucali kamen? Pa, razmišljao sam da li sam ja kriv ili nisam kriv. A mora si tucat kamen. Gledajte, ako bi ja stao, sjedio, ne bi tucao kamen. Nije tu bila policija pametijera, ne, nego drugi kažnjenici. Drugi kažnjenici stoje, ako ja ne bi tucao, pa bi drugi kažnjenici, bando, radi, ne radiš. Pa i kaže da tako neka pjesma veli ritam, tucanjem kamena, ritam, gradimo put za naše tamnice. To tucanje kamena kao pjesma robova, sužnjeva, na suncu sjede gladni i žedni i grade put i opet do tamnica. Dakle, tak jedan ritam
koji se dobiva ovim tucanjem kamena. Pokažite nam kako se tucao kamen. Kako Da mi se tuca probamo kamen? malo. Ne. Dakle, kamen, još jednom da vam to objasnim. Morate imati jedan kamen veći na kovanje. Po kojem će tucati. Drugi kamen je bat. Mi nemamo bate. Zatim uzimate kamen, kroz vas mora biti mala hrpa kamena koji ćete vi, dakle, onda date tu. Da. A još da upamtite, mi tucamo kamen onda kad se odmaramo. To je odmor na Golom otoku. Tucaš kamen kada se odmaraš. Pa, zastavite se tu malo. Ovim putem su kažnjenici išli u žicu koji se nalaze dole. Tu bi obični kažnjenici, kolona ljudi bila zaustavljena da bi dobili dozvolu da možemo ući u žicu. A tu udara jaka bura. Kada ja kasnije, kao slobodan čovjek, vodim ljude ovim Golim otokom, isto se zaustavljamo kao što ste vi sada tu stali. Pa kažem, pogledajte ovu lijevu stranu, sa lijeve strane puta, vidite šuma koja je umrla. I oborena stabla ili osušena stabla stoje. Zašto je šuma stradala? Od jake bure, jakoga vjetra šuma nije izdržala. Tu vidite smrt na ovoj strani. Ali pogledajte sada na ovu desnu stranu, to je Velebit. A na tim vrhovima Velebita je sloboda. Ako si u nevolji, čovjek na tom putu, ako gledaš samo u tlo, to je smrt. Ako gledaš smrt sa lijeve strane borova, ali pogledaj na one vrhove Velebita, da onaj pogled na slobodu na vrhu Velebita neka ti pruža neku nadu da izdržiš nevolju koju se nalaziš. Čula sam da zatvorenici nisu dobivali puno vode. Koliko ste vode pili dnevno? Vode je nedostajalo na otoku. Tako da smo mi, zatvorenici, dobivali 2 decilitra vode u toku jednoga dana. Ljeti radimo, žega, dobivamo 2 decilitre vode na samom radilištu, jer vode na otoku nema. Naravno da čovjek koji ima dnevno, a radi ljeti žarko sunce, 2 decilitre vode, taj čovjek će umreti. On to ne može fizički izdržati. Ali mi dobijemo vodu u hrani. Jer u hrani nema ništa drugo nego samo vode. A to je bilo ono da smo mi mogli preživjeti i živjeti sa tih 2 decilitre vode koliko su dobavio. Kad ste prvi put izašli sa Golog otoka, koliko ste popili vode na slobodi? Kad sam izišao sa Golog otoka, našao sam se na jednoj krasnoj vodi. To je voda rijeke Morače u Crnoj Gori. Tamo su mi radili jedan put za prolazak vozila, a u kanjonu je rijeka Morača. Sad nakon rada mogli smo se oprati u rijeki Morači. I ulazimo u tu rijeku Moraču, hladna je voda. I tako i otvorim usta. A ta voda teče širinom korita
i vraća jedan radost života. Jednu radost života kada pijemo tu vodu iz rijeke Morače. I piješ koliko hoćeš. To je radost. Znači, tad ste se prvi put pošteno napili vode. Onda sam se pošteno napio vode u rijeci Morači, da. Predsjednik Tito je rekao: zahvalni smo vam što ste nam otvoreno iznijeli vaše probleme, teškoće i uspjehe. To nam daje mogućnost da bolje sagledamo neka pitanja. Mi ne možemo u kancelariji iz elaborata da tako sagledamo sve probleme kao iz neposrednog kontakta sa vama. Da li vam je teško voditi nas i pričati o ovome svemu nakon svega što ste prošli tu? Znate, nisam nikada otišao sa Golog otoka. Ostao sam stalno na tom Golom otoku, a reći ću vam još nešto, možda neobično. Da mi svaka ta posjeta Golog otoka daje snagu. Pa ja mogu hodati. Pa da sam i na ovo brdo došao gore, popeo sam se gore i taj mi Goli otok daje neku snagu koji sam stekao kao zatvorenik na tom Golom otoku, koji sam nekako sačuvao i sada da šetnjam ovim Golom otokom, dobijem jednu snagu, a i fizičku, a i tu moralnu i duševnu snagu koju mi daje upravo šetnja Golim otokom, pa i ova jučer, pa i ova današnja šetnja koju sam prošao, a pogotovo kad vidim ovako vas tu, mladi koji ste sa mnom prošli tim Golim otokom, pa ste slušali nešto, tako jedan razgovor o čovjeku na Golom otoku. Jednom mi noći nisu dobre. Jer noću se javljaju ona sjećanja čovjeka na Golom otoku. A svi su mi opterećeni životom i boravkom na Golom otoku, jer moja šaka je mahala i vikala ovako: udri, udri, udri. Osnovna deviza, parola koja je važila na Golom otoku: mi gradimo Goli otok gradi nas. A zbog čega ste vi došli na Goli otok? Zbog čega ste vi došli na Goli otok? To se pitanje zgodno, da to bi se mnogo pitanje. Ja sam ovako, kao skojevac, zatim član komunističke partije, imao sam određene funkcije. Odveli su me u jednu kancelariju, taj oficir UDBE, lijepa kancelarija. Ima veliki prozor, puno svjetla, rešetke su na prozoru, daje mi papir, daje mi olovku, kaže: molim te, napiši sve ono što nisi rekao u istrazi do sada. Ja tako i zaključao vrata, ostao sam u toj prostoriji. A ja ništa ne pišem. Ja ništa nisam napisao. Nakon određenog vremena je ušao u tu prostoriju, uzeo taj papir, a papir ništa ne piše. On je jako ljut. To je oficir UDBE. Otvorio je ona vrata i viknuo je: pa neću biti prost pred vama, njima ću reći. Pa je taj oficir UDBE viknuo, gledajući prazni papir, kaže: marš u kurac bandit. Niste me čuli što sam rekao. Dobro, to je bila presuda, jer je papir bio prazan. To je bila presuda, došao sam na Goli otok. Eto.